Habe die Ehre! Habe die Ehre! Klatscht schon jemand? Ah, der Ding klatscht schon. Die Menge, wo bleibt die Menge? Es geht voll auf jetzt dann, jetzt geht's voll auf. Au, au, jetzt hör ich. Sie ist da. Sie ist da, hey. Mei, da schreit schon da einer, hä? Wahnsinn, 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 Wahnsinn. Ah, schau her, 16 Zuschauer gleich zu Beginn. Ich begrüße euch alle hier zu diesem mächtigen Livestream. So schaut's aus. Mit dabei der mächtige Lukas Ullmann. Ich hab die Ehre, dabei zu sein. Ohne ihn wär's heit eine ganz schön fade Geschichte, weil dann tät ich wieder da am Computer sitzen. So haben wir jetzt ein wahnsinnig cooles Programm zusammengestellt. Die Sonne ist schon untergegangen. Das passt heit sehr gut zu unserem Programm. Es ist aber auch nicht so spät, weil wir doch alte Leute sind und wir müssen früh ins Bett. Aber mir hauen heit einen nassi nach dem anderen. Getränke haben wir auch. Das heißt, das kann heit weit gehen. Irgendjemand ist einmal auf die Idee gekommen, wir spielen acht Liedl 1,5 Stunden lang. Ich weiß auch nicht, wer die gehabt hat. Wir haben es gesehen, wenn wir es ganz hoch spielen, wären wir ungefähr bei 40 Minuten. Aber ich hoffe, vom Ton her müsste alles passen. Wir haben einen Soundcheck gemacht, wir haben da unseren Lautsprecher, wir haben da unser Mischpult, wir haben alles da. Es geht jetzt richtig auf. Das wird gigantisch. Scheißen wir uns nicht, heit gar nichts mehr. Vor einer Woche haben wir das noch gar nicht gewusst, dass wir das heit so machen. Wir haben ganz spontan ein paar Proben rausgehauen. Und jetzt bleschen wir's aussi. Tobi, habe die Ehre, Manik, habe die Ehre, Gabriel, habe die Ehre, Schön, dass du da bist. Mama, habe die Ehre, Mama, habe die Ehre, Ramona, habe die Ehre, alle habe die Ehre. Ich komm gar nicht mit. Jetzt hauen wir gleich den ersten Hit aussi. Aber erst mal meine Noten her. So. Alles klar, packen wir's. Seitdem es den Menschen gibt, die größte Angst am Tode liegt und es Religionen gibt, wo's a jeder a bisserl anders sieht. Und ich weiß net, na, ich weiß net, wie's dann wirklich ist, dann wirklich ist. Ich weiß net, ich kann's net sagen, wir werden's erfahren. Und ich weiß net, na, ich weiß net, wie's dann wirklich ist, dann wirklich ist. Ich weiß net, ich kann's net sagen, wir werden's erfahren. Wir werden's erfahren. Vielleicht wiederholt sich alles von vorn. Und ich wär nur einmal geboren. Vielleicht bin ich aber auch einfach für immer gestorben. Und als Seele steh ich neben dir, doch du, du siehst mich nie. Und ich weiß net, na, ich weiß net, wie's dann wirklich ist, dann wirklich ist. Ich weiß net, ich kann's net sagen, wir werden's erfahren. Und ich weiß net, na, ich weiß net, wie's dann wirklich ist, dann wirklich ist. Ich weiß net, ich kann's dir eh net sagen, wir werden's erfahren. Wir werden's erfahren. Vielleicht wär ich nur einmal a Kind. Oder ich bin einfach nur a Hauch von einem Wind. Vielleicht ist's wirklich so, dass man in Himmel kommt. Oder dass halt von dem Allem doch gar nix stimmt. Und ich weiß net, na, ich weiß net, wie's dann wirklich ist. Ich weiß net, I kann's net sagen, wir werren's erfahren. Und i weiß net, na, i weiß net, wie's dann wirklich is, dann wirklich is. I weiß net, i kann's dir eh net sagen, wir werren's erfahren. Wir werren's erfahren. Alter, 21 Zuschauer. Es geht ab, es geht ab. Au, au. Merci, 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 merci. I mach mir da en Screenshot. I mach mir da en Screenshot. Von links unten, auch von links. Von links. Links. Ja, so net. So wird's nix. Scheißdreck. Wie wird denn das was? Aber da en Screenshot, dass ich. Alter, es geht ja heut richtig ab. Es is ja brutal. Die Marke hat's gesprengt. Wir haben gesagt, um die 20, wenn kämen, wären geil. Und wenn man nach dem Schulschnitt ungefähr so geht, wenn wir so ungefähr 65 % richtig haben, das wär ein Dreier, da könnte man zufrieden sein. Das wär ungefähr, ja, drei von vier Takte spielen wir dann richtig, einer ist falsch. Aber es ist, glaub ich, schon gar ein Zweier geworden. Mei, geht's da ab, hey. Wahnsinn. Wahnsinn. Vergelt's Gott, hey. Ja. Das ist ein Wahnsinn. Wir machen jetzt da noch einen Screenshot. Das ist ja der Wahnsinn. Das muss ich mir aufheben, da mache ich ein Poster, das hänge ich mir auf, 23 Leute. Ah. Ja, wir hauen jetzt dann immer noch mehr und mehr raus. Sau cool. Ja, Wahnsinn, hey. Jetzt passt's auf. Jetzt kommt gleich das nächste Liedl. Mit dem nächsten Liedl haben wir auch schon das erste neue Liedl. Und das heißt „Von der Seiten an“. Ich schau die nur noch von der Seiten an. In dem Liedl geht's um viele Menschen in der heutigen Zeit, viele, wo sie in der heutigen Zeit verlieren, viele, wo eigentlich der Weg so klar war und sie haben trotzdem Schrecken. 24 Leute, es ist brutal. Es kann auch jeder für einen bestimmten Menschen irgendwie hören, das Liedl. Jeder kann sich darin vielleicht auch ein bissel finden. Mir ist aufgefallen, wahnsinnig wenig Leute können einem mehr in die Augen schauen und wirklich sagen, was sie sich sagen wollen und was sie sich wirklich denken. Ich find das wahnsinnig wichtig in der heutigen Zeit, dass man sowas als Botschaft auch rausbringt, dass man manchmal auch einfach ehrlich sein soll und manchmal auch sagen soll, was man sich denkt und sich nicht immer hinter sich selber versteckt und dann irgendwann merkt am Ende von seinem Leben, dass man sein ganzes Leben lang bloß für andere gelebt hat und nicht für sich selber. Und da gibt's genau. Und das Liedl hauen wir jetzt dann raus. Dann ist es da. Dann ist es da, ja. Dann seid ihr die Ersten, wo's hören. Ich frag di des einmal, weil's zweimal net geht. Du findst des in Ordnung, ich find des recht blöd. An jedem geht's gut, aber jeder redt schlecht. Keiner weiß, was er möcht, und trotzdem bleibt's echt. A Feier, a Licht, wo die Dunkelheit zerbricht. A Lächeln im Gesicht, bloß du bist das nicht. Und ich schau di eh nur noch von der Seiten an, weil ich dir schon lang nimmer in die Augen schauen kann. Ich frag di des einmal, weil's zweimal net geht. Du findst des in Ordnung, ich find des recht blöd. Ich sag dir des einmal, weil ein zweites Mal wird's mir zu blöd. Der Weg gangert gradaus, Nur du gehst in schräg. An jeden geht's gut, aber jeder redt schlecht. Keiner weiß, was er möcht. Und trotzdem bleibt's echt. A Feier, a Licht, wo die Dunkelheit zerbricht. A Lächeln im Gsicht, bloß du bist das nicht. Und ich schau di eh nur noch von der Seiten an, weil ich dir schon lang nimmer in die Auen schauen kann. Ich glaub, was ich glaub, aber wissen tu ich nix. Das is genauso, wie's in der Kirchen is, nur dass mir das net wurscht is. Ich schau auf den Himmel, da scheint die Sonn. Die Wolken sind drunter, doch das Schlimmste is um. Und was man dazu auch vielleicht noch sagen muss, an jedem geht's gut. Oh, da schreit schon gar einer. Hey, Wahnsinn. Jetzt brauch ich einmal. Was ich dazu auch noch sagen muss, ganz eindeutig, es geht für uns eigentlich an jedem gut. Einigermaßen. Nicht besonders, aber auch nicht besonders nicht. Es geht an jedem irgendwie gut. Wir alle sitzen heut da, irgendwo im Warmen, haben wir Internet, haben was zum Trinken, haben einen gemütlichen Abend miteinander. Und freilich, schlechter wird's, das ist mir auch schon aufgefallen und das ist auch definitiv zum Bekämpfen und einen Widerstand zum Zeigen. Aber im Grunde genommen, an jedem geht's für uns in einer gewisser Maßen gut. Und keinem geht's so wirklich schlecht. Vielleicht ein bissel schlechter, aber nicht wirklich schlecht. Und das sollte man sich manchmal einfach mal wieder ein bissel mehr zu schätzen versuchen einzuprägen, dass das doch eigentlich passt, wie es ist. In dem Sinne, Prost. So ein Kinderpunsch ist aber gut. Ja, 23 Leut sind da, hey. Wahnsinn, 12 Likes. Man kann sich's anscheinend geben. Jetzt haben wir nur mal ein sehr christliches Liedl aussi. Übrigens auch ein Grund, warum wir heut so früh anfangen, das ist eine Gegenveranstaltung. Wir haben gedacht, wenn wir heut aufdrehen, ist die Kirche vielleicht leer. Aber die ist ja so auch schon da, also ist scheißegal. Wahnsinn, da geht's ab. Brutal. Nochmal ein neues Liedl. Kommt jetzt dann wahrscheinlich am 4. aussi zum Album. Ein Albumtitel, Wenn die Sunn untergeht. Spielen wir halt auch noch. Da haben wir ja schon ein Musikvideo gedreht in Cham. Es war bei dem Musikvideo wirklich allweil so, dass es scheiße war. Irgendwo in so einer Location, du hockst in der Reg und die Sonne passt nicht und das Licht passt nicht. Und immer zum Schluss war's saugeil. Beim ersten Mal waren wir in irgend so einer Dreckwiesen in Cham und wir gedacht, das wird eine super Skyline, ein Scheißdreck was. Dann sind wir auf dem Ding aufgefahren, auf dem Turm von, wie heißt der jetzt wieder, irgend so eine Höhe ist das in Cham, wo Cham umliegt. Rupoldhöhe. Rupoldhöhe, ja, und da war's saugut, hey, da war's saugut. Und das Gleiche haben wir das letzte Mal gehabt, da sind wir ins Lattenrothal gefahren und haben gemerkt, da legt mir mal schön, hey, das schaut ja ganz schön scheiße aus. Und dann sind wir mit so einem Berg rausgefahren als Notlösung. Und dann war ein Sonnenuntergang gigantisch. Das hat's noch nie gegeben. Mit Blick auf den Glockner, mit Blick auf den Watzmann, mit Blick in die Alpen vom Mixhofer Berg aus, also fast 180 bis 300 Kilometer entfernt. Und alles ungeplant. Und alles ungeplant, immer mit ein bissel Glück. So sein. Und eins muss ich noch sagen, das Liedl ist eigentlich schon eins von den alten Liedln. 24 Zuschauer, das Stadion explodiert direkt. Also das Liedl, das hab ich mal geschrieben, da hat's uns nur als Trio gegeben. Und daraus ist aber dann nicht viel geworden. Aber ich hab auch schon ein Video dazu gehabt. Ist auch nicht viel draus geworden. Jetzt ist es geil geworden. Jetzt hab ich nach Jahren gemerkt, Wahnsinn, was ich da eigentlich mit 16 für einen Song geschrieben hab. Jetzt hauen wir ihn raus. Dass ich glaub, dass ich moan, dass da oben wer sei kennt. Und ich glaub, dass ich moan, dass ich woaß, dass er manchmal a owwischaut. Und weil ich moan, dass ich woaß ja ganz gewiss, dass er manchmal a bisserl woant. Oder lacht er bloß und woant dabei, woher kummt sunst der Regen? Und die Riesen um mich rum, die verstecken sich im Nebel und alles is stumm. Und koa Zwerg drin im Dal hat sei Haus verlassen. Ich wohn alloa auf der Straßen. Es start nix mehr laut, koaner woant, bloß die Wolken ganz alloa. Und ich frag mich, is des wirklich wohr? Schau dich um, sei net dumm und denk amal a bissel no. Du kannst es schon, des woaß ich schon. Such den Fehler bei dir selber und dann schaust es bei alle andern no. Du kannst es schon, des woaß ich schon. Und dat des jeder so sehn, dat's viel weniger Hass und Elend geben. So hockt er unter all dem Mo und glaubt, ja, irgendwann, da packen's des schon. Und wenn mich heit jemand fragt, ja, Herrgott, warum hilfst mir net? Will ich, dass er sich fragt, wenn er denn jemals selber geholfen hat. Weil erst wenn man erkennt, dass wirklich alles sein Wert auf der Welt hat, wurscht, was man a is, is die Welt a Paradies. Und des is amal gewiss. Jetzt werden wir andächtig. Es wird still. Du hast den Applaus vergessen. Der Applaus. Mei, danke schön, danke schön, danke schön. Mei, spitze, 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 hey. Super. Also Lukas, echt. Heint spielst du gscheit gut. Du schon. Ich schon auch, hey. Ja. So sitzen wir da. Es kommt ein großer Hit. Der heißt „Wenn's drauf ankommt“. Stand jetzt immer noch einer der schönsten Liedl, wo jetzt dann auf dem Album oben sind. Südtirol ist so laut. Gabriel. Ich hör's bis daher. Ich hör's auch bis daher. Gabriel, der Gabriel ist der mit dem Südtirol-Wappen. Ihr Tiroler, Südtiroler, Italiener, ihr habt es einfach drauf. In der Oberpfalz ist man ein wenig lusert, wenn man da einmal auf wegschickt. Jetzt versau ich's. Super ist der. Super, super ist in der Oberpfalz. Wieder so ein Liedl, „Wenn's drauf ankommt“. Irgendwann hab ich mich mal gefragt, die meisten Probleme, die wir haben, sind doch Probleme, die wir uns eigentlich selber machen. Probleme, wo eigentlich sonst irgendwer, Herrgott, bist du was? Was bist denn du schon? Fragt des ein Tier ein anderes Tier? Herrgott, da weiß ja jeder, was er ist. Und jeder macht das, was er ist. Da gibt's nicht so viele Persönlichkeitsstörungen wie bei uns. Weil der eine meint, der ist der Allergrößte und der andere ist wirklich was, aber denkt, der ist gar nichts. Außerdem, in einem Wolfsrudel oder bei Hirschbrunft gewinnt immer der wirklich Stärkste, immer der Gescheitste, immer der, wo's am besten gemacht hat. Und bei uns merke ich seit langer, langer Zeit, gewinnen aber jede Wahl die Allerblödsten. Und es wird immer blöder, es wird immer, immer blöder, ohne Schmarrn. Man sieht's ja tagtäglich. Man sieht's tagtäglich, wer ist jetzt überhaupt alles da? Irgendjemand hat mal was reingeschrieben. Ist mir wurscht. So viel Leut schreiben rein. Der Opa ist auch da. Grüß dich. Es ist so gigantisch heint. Macht sich a Viech eigentlich Gedanken? Gedanken über Sterben, fragt sich a Viech a manchmal: Bin ich was oder muss ich erscht was werden und für was Angst vorm Teufel in der Höll haben? Sind eh schon genug auf der Welt. Bist du echt so gscheit oder doch saublöd? Lustig is, wenn der Gscheite en Dummen net versteht. Und mir leben in einer Zeit, wo keiner mehr weiß, geht's nach hinten oder nach vorn. Sind wir schon oben oder noch drunt? Is alles schwarz-weiß oder doch alles bunt? Ja, wenn's drauf ankommt, wird's allweil gspät. Wenn's so was von wurscht war, war ich allweil z'frieh. Aber wenn's wichtig is, dann allweil gspät. Ja, wenn's drauf ankommt, wird's allweil gspät. Allweil gspät und mir verlieren das Zeitgefühl. Am Weg, den keiner will, ja, allweil gspät. Es is allweil gspät. Macht sich a Viech eigentlich Gedanken? Gedanken, ob's den Winter nur da friert, wünscht sich a Viech a manchmal, dass dazu der Dümmste der Rudelführer wird. Und hast du Angst vorm Gespenst im Wald, dann is es wurscht, der Wald is nimmer da. Und hast du Angst vor einem Sturz, dann is doch a wurscht, weil man stürzt bloß einmal. Und ich schau auf unser Gesellschaft und ich lach mir so ins Gwind. Weil in der Wegwerfgesellschaft selbst die letzte Freid verschwindt. Ja, wenn's drauf ankommt, wird's allweil gspät. Wenn's so was von wurscht war, war ich allweil z'frieh. Aber wenn's wichtig is, dann allweil gspät. Ja, wenn's drauf ankommt, wird's allweil gspät. Allweil gspät und mir verlieren das Zeitgefühl. Am Weg, den keiner will, ja, allweil gspät. Es is allweil gspät. Schau hi, der Baum, der fallt um, und er lacht a nur so saudumm. Schau hi, wie schnell alles vergeht, 1000 Jahr gwachsen, auf a Stund zammgmäht. Und du sagst, dir geht's heit so schlecht, weil'st halt was essen möchtst, doch der ganze Kühlschrank is voll. Das is a Luxusproblem, jawohl. Der Christian is da. Habe die Ehre, saucool, dass du da bist. Servus. Der Tobi is allweil noch da. Die Schmieds sind auch da. Ah, brutal. 27, machen wir nochmal einen Screenshot. 27 Leute schauen sich den Kram an. Hau mal nassi. Oh. Ja, Wahnsinn. Übrigens, den Emoji, wo da der Gabriel hat, das ist der Applaus, gell? Ja, das ist was. Alex, jetzt kommt ein Solo-Stickel. Das heißt, sag, weißt du? Hab ich auch schon vor 2 Jahren geschrieben, hat auch schon ein Video gehabt. Das is allbei das Gleiche. Sag, weißt du, wohin die Wege führen, oder schwimmst du bloß mit dem Fluss? Irgendwann wird dir klar, dass man net allweil der Erste im Rennen sein muss. Und fragst dich du manchmal auch, wie denn das sein kann, dass jeden Tag so eine Waldfläche verschwindt. Oder glaubst du dein Ernstes, dass das richtig ist? Ja, dass das so schon stimmt. Was wär Beziehung ohne Liebe? Was wär Berg ganz ohne Baam? Was wären Vegel ohne Federn? Alles wär kalt und nimmer warm. Sag, spürst du noch allweil die Schmerzen? Oder ist's jetzt schon nimmer so schlimm? Hast du mich noch gern oder weißt du gar nimmer, wer ich denn eigentlich bin? Unsere Grenzen sind offen, doch unser Herz ist ein Schloss, wo man Schlüssel nimmer so leicht findt. Irgendwann spannst, wenn manche Türen zu sind, zu sind, man Weg nimmer findt. Sag, spürst du noch allweil die Schmerzen? Oder ist's jetzt schon nimmer so schlimm? Hast du mich noch gern oder weißt du gar nimmer, wer ich denn eigentlich bin? Sag, weißt du, wohin die Wege führen, oder schwimmst du bloß mit dem Fluss? Beim Mitschwimmen im Fluss kannst das Saufen net laufen, irgendwann ist dann halt Schluss. Aber gehst deinen Weg, mei, dann kannst dich verlaufen, aber mei, du gehst doch zu Fuß. Ich weiß, dass gut ausgeht, ich weiß, dass so kommt, das ist ganz einfach ein Muss. Was wär Beziehung ohne Liebe? Was wär Berg ganz ohne Baam? Und was wären Vegel ohne Federn? Alles wär kalt und nimmer warm. Sag, spürst du noch allweil die Schmerzen? Jetzt ist doch schon nimmer so schlimm. Ich weiß ganz genau, wer du bist, und du weißt auch, wer ich bin. Und das war jetzt eine absolute Unplugged-Version. Den Text und das Lied gibt's ja gar nicht. Das letzte war grad improvisiert. Manchmal hab ich so Momente, da passiert einfach so saucoole Sachen. Ich hab gemerkt, die erste Strophe war ein wenig scheiße, weil ich halt nicht auf mein Grifffeld gesehen hab, weil da das plätschernde Mundharmonika war, da hab ich nicht gesehen und dann bin ich manchmal ins falsche Feld und hab mir gedacht, ja, jetzt haust du ihn nassi. Es hat funktioniert. Saucool. Sind auch heut viele da, wo ich gar nicht weiß, wer das ist. Ohne Schmarrn. Jetzt kommt dann das persönlichste Lied für den Abend, das traurigste Liedl, aber vielleicht das schönste. Das Liedl hab ich jetzt auch schon vor 2 Jahren geschrieben. Alles, was ich mach eigentlich, alles, was ich privat mach, wenn's jetzt nicht grad Musik ist, wenn's jetzt nicht grad mein Beruf ist, alles, was Wandern, Radlfahren, Spazierengehen angeht, hat mich eine Person inspiriert. Und ich hab so viel Verwandte und mit den meisten kann ich nix anfangen. Aber die Person, mein Onkel, mein Großonkel eigentlich, der hat mich, also Wahnsinn, in wie kurzer Zeit der eigentlich so Grundelemente an meinem Charakter geprägt hat, das ist gigantisch. Und auch so allgemein die Wertschätzung vor allem und die Faszination für so viel. Und ich freu mich, dass ich das Lied heut spielen kann. Ich freu mich nicht, dass es überhaupt gibt, das Liedl. Das Liedl gibt's bloß, weil er gestorben ist. Es war schön, wenn das alles gar nicht so war. Das Einzige ist, dass das Liedl draus entstanden ist und weil ich glaub, dass sich so mancher vielleicht in das Liedl finden kann, auch jemanden kennt, an den, wo er bei dem Liedl denkt. Es ist manchmal nicht schlecht, wenn man so seinen Zufluchtsort hat. Für mich war in dem Moment, zu der Zeit, das Lied der Zufluchtsort. Und ist ein wirklich schönes Liedl geworden. Sag, spürst du, wie der Wind pfeift, wie die Sunne lacht oder wie ein Donner kracht? Ja, und das Glück ist wie ein Schwammerl, das bloß von Zeit zu Zeit erwacht. Das Pech, eine blöde Schlampe, die sich allweil an die falschen Leit rummacht. Ja, die Sunn, die lacht dich aus, nur die Wolken wohnen mit dir. Es ist schwer für mich, dass ich mich in den Neuen nicht selber verlier. Ja, weißt, dass ich, ja, weißt, dass ich einmal ist schön. Dann tut da gar nix mehr weh, du weißt es doch eh. Doch dann schaust dich einmal um, geleck, da schaust weit um. Nix ist mehr schön, alles tut da weh, du weißt es doch eh. Nix ist mehr schön, alles tut da weh, du weißt es doch eh. Du hast doch gestern nur so ein lebhaftes Lächeln gehabt. Du hast doch gestern nur gestrahlt wie der Gardasee. Und was da heut passiert ist, keiner kann's verstehen. Wie kann denn sowas so einfach gehen? Hast mir meine Leidenschaft gebracht zum Wandern und zum Gehen. Und auf einmal fand ich ja das Radfahren sakrisch schön. Und eine Tour, die haben wir gemacht, mei, wir haben ja so viel gelacht. Und zum Schluss weiß ich, du hast mich zu einem Bergwanderer gemacht. Ja, weißt, dass ich, ja, weißt, dass ich einmal ist schön. Tut da auch gar nix mehr weh, du weißt es doch eh. Doch dann schaust dich einmal um, geleck, da schaust weit um. Nix ist mehr schön, alles tut da weh, du weißt es doch eh. Nix ist mehr schön, alles tut da weh, du weißt es doch eh. aa gespielt. Gott sei Dank haben wir das auch gespielt. Das ist wichtig, dass wir das gespielt haben heute. Wahnsinn, was da abgeht, hey, 25 Leute. Brutal. Dauerhaft, das ist brutalst. Jetzt kommen wir dann gleich zum größten Event des heutigen Abends. Der neue Hit. „Wenn die Sunn untergeht“. Kommt am 3.1. als Musikvideo raus. So. Was Griechisches. Jetzt sind wir alle miteinander auf einer griechischen Insel. Ganz schön finster ist es für Griechenland und ganz schön kalt auch. So, jetzt auch. Ja, wir haben uns echt sauber vertan. Jetzt sind wir beim vorletzten Liedl. Aber danach improvisieren wir einfach was zusammen. Das klingt zwar dann auch nicht gut. Sonst kommen wir von unserer 65-Prozent-Rate in die 45., dann fallen wir durch, dann können wir aufhören. Nein, es ist saugeil. Also es macht uns eine Riesenfreud heut, dass halt auch so viele Leute da sind. Das ist der Wahnsinn. Wir haben schon gemeint, da sind bloß fünf da. Mit fünf haben wir gerechnet, wenn's ganz schlecht läuft. Knapp über 10. Unser Ziel war tatsächlich 20 und wir sind dauerhaft fast bei die 30. Das ist schön. Das ist echt, echt schön heut. Ich spür, wie die Sonne grad aufgeht, und ich weiß ganz genau, dass die schönste Farb am Tag kommt, wenn die Sonne untergeht. Ja, wenn die Sonne untergeht, dass die schönste Farb am Tag kommt, wenn die Sonne untergeht. Geht nir, gibt's nir, is a Spruch, der is zum Speien. A jedes kleine Kind weiß, dass sich nir zwei gleiche Wörter reimen. Geht nir, gibt's schon, so soll's a allweil bleiben. Der, wo sein Klang nir voll kriegen kann, der wird irgendwann speien. Ich spür, wie die Sonne grad aufgeht, und ich weiß ganz genau, dass die schönste Farb am Tag kommt, wenn die Sonne untergeht. Ja, wenn die Sonne untergeht, dass die schönste Farb am Tag kommt, wenn die Sonne untergeht. Du möchtst so gern an Regenbogen sehen und jetzt hast du's gespannt, dass ohne Regen und ohne Sturm nir en Regenbogen geben kannt. Du merkst, wie alles finster wird und möchtest doch nir frieren. Aber da dat nir was finster werden, dat nir a Licht blühen. Und war dat nir was kalt und müsstest du nir frieren, war a irgendwas ganz Normales und sie da den Wert verlieren. Und ich spür, wie die Sonne grad aufgeht. Und ich weiß ganz genau, dass die scheenste Farb am Tag kummt, wenn d'Sunner untergeht. Ja, wenn d'Sunner untergeht, dass die scheenste Farb am Tag kummt, wenn d'Sunner untergeht. Ja, es Leben, des hat sein Abend. Und des Leben, des hat sein Morgen. Und jeden Tag, an jedem Abend und in der Früh mach ich mir überhaupt keine Sorgen. Weil ich weiß, dass alles passt und was nicht passt, wird passend gemacht. Und man hat a super Leben, kann man im Regen die Sunner sehen. Wieder total unplugged. Schön. Haben wir mal die dritte Strophe mit den Akkorden vom Refrain gespielt. Auch cool. Du wirst das nie wieder hören. Oh mei, jetzt kommen wir dann zu einem ganz alten Liedl. Da hört jetzt dann einen Text, den habe ich mit 14 Jahren geschrieben, mit 15 habe ich das aufgenommen. Da habe ich noch ganz lange Zodeln gehabt. Jetzt habe ich gar keine Zodeln mehr. Jetzt habe ich ein Haum. Ist auch wurscht. Dafür habe ich jetzt einen schönen Bart. Jetzt kriege ich langsam Hunger, hey. Das ist total blöd jetzt. Aber wir hauen jetzt dann noch einen gewaltigen aus. Dazu haben wir auch noch einen Mix. Also das ist ein Medley mit einem weiteren noch nicht veröffentlichten Song, aber der kommt auch noch nicht, weil der ist uns gestern erst in der Bandprobe eingefallen. Und zwar gibt's irgendwie so komische Grenzen bei uns, so Dialektgrenzen. Besonders bei uns im Landkreis in der Mitte liegt so Schwandorf, darunter liegt so Dalwitz, Längenfeld, Maxhütten und der ganze Krampf und drüber liegt Schwarzerfeld und Nabburg und überall, alles nördlich von Schwandorf, dann Gauern, Gauern, ich reier mich und ich gauer nicht und überhaupt nicht, gar nicht. Und bei uns gibt's das nicht, wir sagen alle gar, gar. Aber als Solidarität, weil wir doch alle das Gleiche sind, und so alle Schwandorfer, was überlegt. Da haben alle das Pech, dass wir zu gar nichts gehören. So Amberg gehört zum Naturpark Hirschwald und Cham zum Bayerischen Wald und wir gehören zu gar nichts. Freistaat Bayern. Finde ich, dass man wenigstens, genau, finde ich, dass man wenigstens ein bisschen zusammenhalten sollte und dann halt sich das Gauern quasi auch einmal vergauern. Und wir gauern jetzt dann richtig. Gauer, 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 nix mehr heer ich von dir, heißt der Refrain. Das Einzige bis jetzt. Ja. Mehr ist noch, nein, ich hör nix mehr von dir, kommt noch. Da kommt noch zwei Zeilen. Seid gespannt. Dranbleiben. 30, mach einen Screenshot. Für die Screenshots. Nein, ja, einen Peter brauchen wir da. Peter, der winnt aber. Ja, das Tablet ist mein Chat. Es geht so dermaßen rund. Ich muss sagen, das Liedl, wenn man jetzt dann findet im Internet, das klingt gar nicht so wie die anderen Liedl. Das is deswegen, das hab ich mit einem anderen Songwriter von uns aufgenommen, den Noah Kahan aus Lengfeld. Der hat mir das produziert, auch noch ein Folgeliedl. Der bringt jetzt auch bald ein Album raus, der macht eine ganz andere Musik wie mir. Aber es hat super harmoniert. Und trotzdem vorbeischauen. Ja, freilich vorbeischauen, schon. Wie gesagt, ich glaub, das hab ich mit 14 geschrieben, mit 15, is 3 Jahre alt. Aber das meistgelikteste auf meinem Kanal. Auch irgendwie traurig, wenn das dann was ist, wo man selber nicht hundertprozentig gemacht hat. Aber is wurscht. Du sitzt da und ich schau di an. Man sieht dein Selbsthass von außen net an. Fest gestylt und ein schönes Leben. Na, ich kann das alles net verstehen. Gehst durch die Welt, alles zieht vorbei und du zerbrichst, doch man hört net dein Schrei. Frisst alles in di nei, frisst alles in di nei und irgendwann is alles vorbei. Und die Vögel, die zwitschern und der Fluss, der rauscht. Die Nadeln, die rascheln, schee stad, nur du kriegst kein Ton net raus, kein Ton net raus. Und jetzt Obacht! Gaua, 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 nix mehr hör ich von dir, aber schon auch gar nix mehr. Gaua, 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 nix mehr hör ich von dir, aber schon auch gar nix mehr. Ich hör nix mehr von dir. Ich hab so Angst, dass ich dich verlier in dieser wirklich lauten Zeit. Der Weg war nur so weit, aber gaua, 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 nix mehr hör ich von dir, aber schon auch gar nix mehr. Gaua, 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 nix mehr hör ich von dir. Ich hör nix mehr von dir. Und du sitzt da und ich frag mich schon, wie das alles denn sein kann. Dir geht's doch gut, schau andere an, denen bist du weit voran. Und die Vögel, die zwitschern und der Fluss, der rauscht. Die Nadeln, die rascheln, schee stad, nur du kriegst kein Ton net raus, kein Ton mehr raus. Und gaua, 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 nix mehr hör ich von dir, aber schon auch gar nix mehr. Es is so stad worn. Es is so stad worn. Gaua, nix mehr hör ich von dir. Gaua, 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 nix mehr hör ich von dir. Nix mehr. Nix mehr. Aber schon Heer i mehr von dir, gar, gar nix heer i mehr von dir, ich heer nix mehr von dir. Jo. Ah, super. Mei, mei, danke schön, danke schön. Vielen Dank, herzlichen Dank. Mei, heerst, da schreit schon gar einer. Ja, schon. Das muss der Gabriel sein, das muss der Gabriel sein. Der mischt auf. Dabei ist da gar keiner in dem Zimmer. Banger, schreibt Wien. Wien schreibt, das ist ein Banger, der Manik. Gauer. Naja, mit dem Programm sind wir durch. Schön war's mit euch. Wir stoßen nochmal aufs Programm an, weil jetzt kommt die Aftershow-Party. Dann werden wir erst noch was trinken davor. So. Es sind immer noch 28 Leute. Ja, Selbsteinschätzung, wir sind ungefähr bei 70 % richtigen Klängen. Also, das ist aber noch kein Zweier, gell? Nein, Zweier geht erst ab 82 % richtig los. Das ist gerade so, aber das passt. Jetzt wird's arg. Jetzt wird's richtig arg. Jetzt kommen die harten Fans raus. Jetzt kommen die harten Stickeln. Eigentlich kommt jetzt gar nix. Jetzt schauen wir mal, was rauskommt. Ich weiß selber noch nicht. Ich bin genauso ungewiss wie ihr. Und von Hirschling bis auf Teibitz oder von Teibitz bis auf Bauba. Sagt man, da bin ich daheim. Aber eigentlich bin ich ja ganz woanders geboren, aber da haben sie mich beschissen auf meinem Pass. Ich bin nämlich ein echter Südtiroler. Da fühl ich mich viel wohler. Dabei war ich noch nie nicht da. Außer wenn ich mit dem Auto auf der Autobahn in Richtung Gardasee fahre. Haben wir die arge Zerrung auch wieder durch. Habt schon überstanden. Habt ihr schon gepackt? Jetzt kommt nochmal ein Liedl, nochmal ein Solostickel, das heißt Mischwald im Nadelholz. Jetzt passt's auf. Jetzt hau ich ihn raus. Die Welt in einem Lied beschrieben als Wald. Genau, du hast das kapiert, Gabriel, das ist bereits die Zugabe. Nein, warte mal, Zugabe, wir müssen kurz rausgehen. Wir müssen kurz rausgehen, dann müssen wir Lärm machen und dann kommen wir wieder. So ist es ja, weil sonst zählt's nicht. Also ein Krampf. Mei, das ist ja der Wahnsinn. Wir haben euch bis draußen gehört. Bis draußen. Ja, Wahnsinn, hey. Vergelt's Gott. Drei Leute haben sich eine Zugabe gewünscht. Vergelt's Gott. Vergelt's Gott, vergelt's Gott. Die anderen sind froh, dass es endlich vorbei ist. Ja. Bis ihr von der Badwanne wieder da seid, da ist das gut. Aber kannst du noch allweil noch anschauen. Christian, Dankeschön. Das waren zwee. Warte, wir gehen nochmal raus. Haut's nochmal Zugabe. Wobei, wir machen es danach nach dem Liedl einfach nur einmal. Nach jedem Liedl und dann schauen wir mal, wie viel sie dann noch wollen. Ja. Is, wenn i in en Nadelwald a Eichern einipflanz, der Nadelwald a Mischwald, naja, irgendwas stimmt da net ganz. Und Deutschland is die Eichern und die Nadelbeim der Rest. Und dass sich dran net viel ändern wird, das steht doch schon a Zeit lang fest. Südtirol is bekannt für ihren Riesenweinanbau. In der Steiermark die Äpfel, in der Schweiz, da weiß ich's net genau. Aber das Beste kommt zum Schluss und das sind halt mal wir. Bei uns wächst der Solarpark direkt vor der Tür. Auf unsern schönen Berg stellen wir gleich fünf Windradl auf. Und aus jeder freien Wiesn wachsen Windradl aus. Das hat zwar gar keinen Sinn, aber das is doch wurscht. Wenn a jeder kommt in ein Land, wo a jeder spinnt. Aber sind die Blöden mir? A bissel des ja eh. Aber wern mir net die Einzigen davon, dann tät vielleicht was geh. Für jeden Nadelwald soll's a en Laubwald geben. Und dann tät sich das vermischen, dann tät vielleicht was gehen. Aber das hat noch keiner gespannt. Und bevor er was sagt, halt er lieber sein Rand, weil was kann denn schon passieren? Und wollen mer's bloß probieren, is mer gleich a Rechter, a Nazi oder hat er gspinnerts Hirn? Und ich frag mich ganz ehrlich, a Meinung darfst schon haben, aber so wie mir das vorkommt, muss das a die richtige sei. Und ich frag's mich, wann is es endlich mit derer scheiß Einstellung vorbei? Dass die Leit, die uns regieren, die nie so sind wie wir und die uns schön langsam a Honig ums Maul schmieren. Jo! Nein. Warte mal, wir machen uns die größte Sache. Merci. Merci. Danke. Hab ich noch nie kennt von deinem, oder? Ich hab schon wieder ausgeschaut. So, jetzt schauen wir mal, ob noch jemand a Zugabe will. Jetzt schreibe ich einfach mit meinem zweiten Handy rein. Is noch wer da? Jo. Lecker, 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 lecker. Links nochmal. Ja, freilich. Bin ich jetzt direkt überrascht. Jetzt haben wir eh schon angefangen, dass wir über Politik schimpfen. Jetzt ziehen wir's pausenlos durch, ich hab nur ein Liedl. Ich hab nur so ein Liedl. Haben wir auch nicht eingeprobt. Das Liedl hat den wunderschönen Namen Hirnbirn. Das ist eines der schönsten bayerischen Wörter zu einer Stirnlampe. Hirnbirn. Ein Reim innerhalb eines Wortes. Wahnsinn. regieren, sind oft Menschen ohne Hirn. Und i mit der Hirnbirn wer mi im Finstern nie verirren. Das tut di jetzt verwirren. Wer geht denn schon im Finstern spazieren? I mit der Hirnbirn, i tau mi im Finstern nie verirren. Am Berg, den geh i nauf, es nimmt grad alles sein Lauf. I bin heit saugut drauf und die Sunna geht bald auf. Die Vögel singen ihr Lied, der Regen fallt, doch keiner friert. A Blome, die sakrisch blüht, und a Biene, die zu mir schwirrt. I weiß, dass jetzt losgeht, a Interview, wo keiner versteht. Im Gesamten alles recht blöd. Er liest bloß vor, was auf sein Zettel oben steht. Hätt i des in der Schul mal tau, war's a Sechser worn, sakra jawohl. Die Leit, die uns regieren, sind oft Menschen ohne Hirn. Und i mit der Hirnbirn wer mi im Finstern nie verirren. Das tut di jetzt verwirren. Wer geht denn schon im Finstern spazieren? I mit der Hirnbirn, i tau mi im Finstern nie verirren. A anderer, der steht grad auf, legt sich a Musi auf. Die Badwann voll bis zum Überlauf. 70 Grad in Heizungsvorlauf. Und jeden Tag derselbe Ablauf. Und es steht alles auf sein Handy drauf. Schafft's ohne Auto am Berg net nauf. Kann selber gar nix und es fallt ihm net auf. Und dat des jetzt auffallen, dat der Bau jetzt holen. Und er dat dabei net mal auffallen, weil alle schon so sind. Die Leit, die uns regieren, sind oft Menschen ohne Hirn. Und i mit der Hirnbirn wer mi im Finstern nie verirren. Das tut di jetzt verwirren. Wer geht denn schon im Finstern spazieren? I mit der Hirnbirn, i tau mi im Finstern nie verirren, nie verirren. Ui. Jetzt wird er langsam frech, der Bau. Einer geht noch, heißt's, einer geht noch. Es gingen ja schon gar nur zwei. Aber dann ist gut. Aber dann ist gut. Haben wir schließlich nicht einmal Geld gekriegt. Das ist alles kostenlos. Haben wir nicht ewig Zeit. Ja, keiner schimpfen. Nein, eher Schmarrn. Aber wir müssen jetzt dann auch noch Burger machen, weißt du. Auch ein Krampf, aber wir kochen ja allweil, nachdem wir probt haben und nachdem wir Musik aufnehmen. Und das Brutale ist, wir haben aber gedacht, der Burger machen ist das Teuerste. Heute habe ich gemerkt, Nein, das ist das Billigste. Es ist mit Abstand das Günstigste. Und jetzt haben wir sogar gutes Qualitätsfleisch gekauft. Also Wahnsinn, was geht denn da eigentlich ab? Alle guten Dinge sind drei, da müssen wir jetzt nochmal rausgehen, ne? Dann packen wir's halt wieder so. Oh. Schon weg. Nein, das Stadion explodiert. Ja, jetzt hat schon bloß noch einer geschrieben. Einer geht noch. Jetzt kommen wir zum ältesten Hit, den hab ich mit 13 geschrieben. Weltbekannt. In Tauplitz. Ja, Tauplitz is halt Welt. Hinter den Nordschüttel kommt doch nix mehr, oder? Könnt ma mal, geht's gleich runter. Na Oida, he. Na Oida, na Oida, he, des war der Refrain. Und der war schee. Du sagst, ich hab kein Flow und koi Reimketten, aber täusch di noch net. Jetzt müsst ich halt wissen, was des is. Dann dadet ihr wissen, was des is. Und red ma net so gscheit daher mit deim blassen Gfieß. Es is allweil derselbe Gschiss. Du sagst, deppert gmischt. Du hast di aber täuscht. Des hab ich noch schnell mit dem Handy aufgenommen. Und des is gut und net schlecht. A Leberkassemmel war ma jetzt recht. Du sagst, red einmal Hochdeutsch. Ich sag na lieber Boarisch. Der andere sagt, des heißt doch Bayerisch. Der dritte sagt, des heißt Bayerisch. Keiner weiß, wie's heißt, net einmal der Horst weiß, wie's heißt. Und jetzt alle miteinander. Na Oida, he. Na Oida, na Oida, he, des war der Refrain. Und der war schee. Und noch einmal. Na Oida, he. Na Oida, na Oida, he, des war der Refrain. Und der war schee. Schee, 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 schee. Der älteste Krampf von mir. Oh, haben wir ihn aktualisiert quasi. Na Oida, he. So, jetzt kommen schon Bedankungen, das schön ist. Das heißt, jetzt ist es wahrscheinlich dann bald klar. Wir haben eigentlich, also, wir haben eigentlich nix mehr. Wir haben eigentlich schon seit drei Viertel nix mehr. Aber wir hauen noch eins nass. Allerletzt. Schaut einmal, vielleicht habt ihr schon abonniert oder auch noch nicht. Vielleicht hast du das schon geliked oder auch noch nicht. Weil dieses Livestream-Konzert war die Zeit echt wert. Du machst dabei nix verkehrt, es is ein Abo wert. Das is schon wieder e Improvisation. Ich kann das manchmal echt schon gut. Es Laub fallt von die Baam. Zammklauen, das glaub ich kaum. Du wirst das schon erfahren. So. Immer noch über 20 Leut. Einen haben wir noch. Wo ist er nur? Bissl Zeit noch auszuschinden. So. So. Der Nachfolger von Alles vorbei mit Noah, Die Wohrheit. Manche verstecken sich hinter Liegen. Wir haben heute schon erfahren, dass das nicht das Beste ist. Manche macht aber die Wahrheit einfach hin. Dein ganzes Leben mit Lügen aufbaut und sie zum Schluss nur selber alle glaubt. Hast keiner, der dir vertraut, und hast dich selber niedergehaut. Hast keiner mehr, der was von dir möcht, weil dir, du hast ja sowieso alle recht. Und von deim Gred wird mir schlecht. Du verstehst nicht, was ich möcht. Geh, sag nur einmal die Wahrheit, sag, wie ist das für dich? Geh, sag nur einmal die Wahrheit, ja, mit Lügen, da machst dich hin. Die Wahrheit, die Wahrheit, ja, die Wahrheit, die macht dich hin. Die Lügen, die Lügen, die Lügen, die schützen dich. Und manchmal schaust aus wie ein Engel. Was man nicht sieht, das ist ein Gespenst. Hier im Wald drin der Käfer, ja, die Natur nimmt ihren Lauf. Nur wenn man sich einmischt, nimmt man die Folgen auch in Kauf. Und die Vögel, die dürsten. Der Fluss, der trocknet aus. Die Bladeln, die verwelken. Nur dir drückst die Tränen raus. Die Tränen drückst du raus. Jetzt. Geh, sag nur einmal die Wahrheit, sag, wie ist das für dich? Geh, sag nur einmal die Wahrheit, ja, die Lügen, die schützen dich. Die Wahrheit, die Wahrheit, ja, die Wahrheit, die macht dich hin. Die Lügen, die Lügen, und kein Mensch schaut mehr auf dich. Dankeschön. Also, mich freut das echt, dass da Leute schreiben, so kann man das Jahr saugut ausklingen lassen. Das ist ein würdiger Abschluss für das Jahr. Mich freut das wahnsinnig. Wir haben das, wie gesagt, auf eine Woche einprobiert. Es ist alles eigentlich notenfrei. Keiner von uns kann Noten. Ich kann ein paar Akkorde, ein paar Griff. Und der Lukas quasi orientiert sich daran. Das heißt, wenn ich mit der Gitarre anders spiele, spielt er anders. Wenn ich den Schlag nicht so mache, wie er meint, der kommt, dann schlagt er anders. Aber gerade das macht's irgendwie interessant, weil jedes Konzert ist anders. Wir könnten jetzt nochmal von vorne anfangen, das war alles ganz anders. Sau schön, sau schön. Ich hoffe, also die meisten waren bei uns, in der Kirche war keiner. Sau schön. Jetzt machen wir uns dann einen Burger. Ich wünsche euch einen guten Rutsch ins neue Jahr. Es wird gigantisch das nächste Jahr, es wird brutalst interessant das nächste Jahr. Es wird für mich nochmal entspannend das nächste Jahr. 2025 wird dann nicht mehr entspannend, da gehe ich auf die Meisterschule, da fallen mir dann die restlichen Haare auch noch aus. Aber ich wünsch eich alles Gute fürs nächste Jahr. Schön, dass wir uns heit so versammelt haben. Wir waren nie unter 20 Leut, wir waren teilweise über 30 Leut. Ihr seid da geblieben, mich wundert das. Wir haben wirklich alles probiert, dass der Sound passt, dass das cool klingt. Da unten ist mein Rode-Mikrofon, da hinten ist der Lautsprecher, da ist das Mischpult, wo der Lukas immer seine Lautstärken einstellt, wenn er Maultrommel spielt, wenn er singt. Das ist unser Instrument, wo auch fürs Intro da ist. Ich hab Gitarre gespielt. Es freut mich wahnsinnig, dass das heit so funktioniert hat, dass ihr euch die Zeit genommen habt. Das ist nicht selbstverständlich, das zeigt mir aber auch Interesse an meiner Musik oder an unserer Musik. Und nächste Woch kommt das Album raus, am 3.1. das Musikvideo „Wenn die Sunn untergeht“, das wird richtig gut. Wir haben richtig viel Mühe uns gegeben. Das Video ist gigantisch, das ist absolutes Profiniveau. Das Liedl hat einen sehr coolen Sound und eine sehr gute Message, wir haben sie heute schon gehört. Die anderen Liedl folgen dann zwischen 3. und 6., dann ist das Album da und es wird sau cool. Der Lukas war fast bei jedem Liedl dabei. Wir sind ein richtiges Duo, das ist eh brutal. Und wir scheißen uns aber halt auch gar nichts mehr, gell? Aber schon gar nichts. Aber schon überhaupt nichts mehr. In dem Sinne, wir haben es geschafft. Wir sind durch, 1 Stunde 20. Habt ihr es überstanden? Habt ihr es überstanden? Ich hoffe, es hat einigermaßen taugt. Man hat es sich geben können. Schön war's. Wirklich schön war's. Der Nico ist auch da, Wahnsinn. Der Stream bleibt online, man kann sich ihn jederzeit wieder anschauen. Ich tue sogar Kapitel für jedes Liedl hinzufügen. Und es tut direkt weh, jetzt dann aufzuhören. Ein Like, da hätten wir die 20 Likes voll. Ja? Hat noch einer einen? Kann noch einer aufdrücken? Ah, schön war's. Wir spielen nur mal ein Liedl. Spielen wir von der Seite nochmal, hä? Hauen wir nochmal raus. Wir spielen nochmal von der Seite. Und dann haben wir's. Weil ein paar Liedl müssen ja nächste Woche auch noch neu sein, neues Jahr. Jetzt frag dich das einmal, weil's zweimal nicht geht. Du findest es in Ordnung, ich find es recht blöd. An jedem geht's gut, aber jeder redt schlecht. Keiner weiß, was er möcht, und trotzdem bleibt's echt. A Feier, a Licht, wo die Dunkelheit zerbricht. A Lächeln im Gesicht, bloß du bist das nicht. Und ich schau dich eh nur noch von der Seite an, weil ich dir schon lang nimmer in die Augen schauen kann. Ich sag euch das einmal, es hat mich recht gefreut. Morgen feiern wir ins neue Jahr nei und das gscheit. Keiner weiß, was er möcht, trotzdem bleibt's echt. Und dann a Feier, a Licht, wo die Dunkelheit zerbricht. A Lächeln im Gesicht, bloß du bist das nicht. Und ich schau dich eh nur noch von der Seite an, weil ich dir schon lang nimmer in die Augen schauen kann. Ich wünsch euch einen guten Rutsch, Mann. Saugeil war's. Es hat uns wahnsinnig gefreut. Saugeil war's, ey. Dankeschön. Mich freut das echt. Mir fällt jetzt grad die letzte Strophe einfach nicht ein. Nix. Und jetzt, die Sunn. Die Wolken san drunter, doch das Schlimmste is um. Barum, bum, bum. Merci, Alter, für des awwer. Saugeil. Vergelt's Gott. Mir machen's jetzt halt schon davor. Manchmal bringt's Pech, manchmal vielleicht bringt's a Glück. Mir stoßen jetzt hier für eich aufs neie Johr an. Der Silvestertag is eh so ein Tag, wo's eigentlich net gibt. Das is ein richtig toter, verreckter Tag. Aber gutes neues Jahr, wir sehen uns 2024, außer mir is morgen gar fad. Dann mach ich vielleicht noch einen Livestream, weil irgend so ein Krampf halt. Aber sonst auch, weil, also das ist, glaub ich, der erste wirklich gute Livestream. Wobei die letzten zwei mit dem Nico schon saucool war, wo wir die Meme-Spiele gespielt haben. Und das können wir auch wieder machen. Prost! Und habe die Ehre. Bis nächstes Jahr. Super. Jetzt kann man eigentlich so saucool weggehen. Auf Habe die Ehr. Das Konzert ging nicht bis um 4, aber ich war bei dir. Und wenn ich's in mir probier, na, das probieren wir nicht bis um 4, um Gottes Willen. Habe die Ehre, macht's es gut, ohne Scheiß, hat mich wahnsinnig gefreut. Saucool war's. Dankeschön, Alter. Das war echt cool. Jetzt haben wir die Richtung getauscht. Hey, Gigant. Wahnsinn, ha, 144 Leute haben sich das gegeben. Hey, Geht super, hey. Jetzt, wenn's noch e Bildl mit eich mit uns mache wollts, man kann da im Bildschirm irgendwie so, man kann im Bildschirm irgendwie so teilen. Und unten sind dann wir, man kann jetzt e Bildl mit, es ist wie e Konzert. Aber das ist schön. Also, guten Rutsch, gell, an die, wo noch da sind. Eder, du hast was versaut! Du bist jetzt genau im Martin, das ist schön. Aber das findet man online. Das kann man sich jederzeit wieder geben. Jeder Tag. Jeder Tag ist, glaub ich, ist das gut, aber trotzdem vielleicht noch vorbeischauen. Er kennt natürlich unseren Maultrommler Riss, also der kann das natürlich perfekt. Ja, sau gut kann ich das. Ich bin ja echt so total drin geübt. Also im Maultrommel. Ich kann ja gut Gitarre. Alles klar. Packen wir's ins nächste Jahr. Habe die Ehre.